çəvon vində kəson, bə Didə TV, bə Atiş TV səlom dodəm bə çəvon vində kəson həmmə. Imruj fevral manqi 18, 2023-minci sor. Se ruj bə diqə fevral manqi 20-yədə beynəlmiləl, beynəlxalq moə zıvoni ruje. Az bə bütün dınyo insonon muraciət kardəm ki, dıştə əğlon mo bəpeşt moə zıvonədə sohbət bıkən. Əvon bıdə dıştə moə zıvoni zıvon okən. Moə zıvon qılə dıjdə neməte, qılə insoni dəyəre ki, Xıdavandi aləmi bə insoniş bəxş kardə. Heyf ki, çəmə moə zıvon qədə-qədə, tikə-tikə çı arədə beşedə. Az bə bütün tolışon muraciət kardəm, xahiş kardəm şıməku, ıştə moə zıvonədə qəp bıjənən. Ə moə, ə inson ıştə moə zıvonədə qəp jedəni bu, əv çə əğıli, tojə bıni çı moədə bedə əğıl, i sor nəni əğıli, əçəy həxi pozmiş kardə. Gələcəkdə əv çəyku kon həxi, kon valideyn həxi, kon pə-moə həxi tələb karde bədni, kon cəmiyyəti həxi tələb karde bədni. Əvvəla çı moə bəpeşt əv əçəy həxi başlamış kardə, pozmiş karde, əçəy həxi botil kardə. Az xahiş kardəm, ən əvvəl bütün insonon de çəy moə zıvoni qəp je qorəşnə, əvoni təbrik kardəm, bəvon con sağlığı votdəm. İnson, az iqlə bə tolışon ne, bə bütün insonon, bə Azərbaycani votdəm ki, əğıl çı moə peşt ıştə Azərbaycan zıvonədə sıxan bıkən. De inqilisi, rusi sıxan məkənən. Peşo əv yol bəbe, de co zıvonədə, da qılə zıvonədə sıxan bıkənən. Əçəy əybiş ni. Əncəx əv çı moə bəpeşt bıdə dıştə moə zıvonədə sıxan bıkə. Moə zıvon vey dıjdə zıvone, vey dıjdə insoni dəyəre. Vey sağ bıbən, səlomət bıbən. Ha, ımruj Velbutondəmon, Tolışi bandonədə. Şımə çəşon ruşun, ekə xımbu beşə, xımbu. Dizəbın vılış okardə beşə. Sə çı yanvarə manqi 30-ye. Vindən, çəşon ruşun, ay tolış, xımbu beşə. Vində çı gözəle. Pəyo əyo çə livon arədə xımbu beşə oşkardə. Sə pedətdən bə peton. Ya Allah. Im çı Velbutoniye, yo jitono çı menku Nəzərobə. Menku Nəzərobə jitono. Sə nuşu bədom, bıdə pedətım. Ya Allah. Im ha Velbutone, vindən. Ə doədə do sədən əvon zəngilin. Ha. Ovrə ım ha, dən nuşu dodəm. Im keçmişdə Ğandəro bə. Sə Ğandəro əm əvotin. Hər halda Ğandəro bə. Çəyo zəvvaron omən dəvardən, bütün Azərbaycani zəvvaron omən çiyo pedətən, evan bə Ulum, Ulumədə şən bə Səliviku dəvardən, beşən şən bə Lik. Və dəryon, dəryonədə çəy bə Qəqron, Sori, də ro beşən şən bə Lik. Əy dı qılə ro bə. Çəyən ki duz vaştən şən bə Kərbəlo.